Ҳреспубликаҿы аус руеит 150 школ инареиҳаны, дара зегьы автобусқәа рыла реиқәыршәаразы аҵара аминистр аусура мҩаԥнагон, имаҷым иҟанаҵазгьы. 2017 шықәса рзы ауп ашколқәа автобус ҿыцқәа анрызшаз, иахьатәи аамҭазы иԥсахтәугьы маҷым, иааидкылан 50 автобус ҿыц рҭахуп. Иахьа Урыстәыла аганахьала иаҳзыҟаҵоу азҿлымҳара ҭабуп ахаҳҳәаауеит, иҳәоит аҵара аминистр инапынҵақәа назыгӡо Инал Габлиа. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳҭагылазаашьа шыҟоу, автобусқәа даара ижәхьеит, иҿыцуқәагь ҳамоуп, аха акык-ҩбак анааҳгоз даара ҳаигәырӷьон, иахьа 20 цыра абас Урыстәыла рыцхыраарала иааҳгоит. Ҭабуп ҳәа иасҳәоит Урыстәыла аҵара аминистр Сергеи Сергеи-иԥа Кравцов. Џьарныҳәамза азы иареи сареи ҳаибабон Москва, ҳалацәажәеит абри аҩыза апроблема, иҳалшома иара аӡбара, иаразнак дақәшаҳаҭхеит. Сергеи Владилен-иԥа Кириенко ақәшаҳаҭра ҟаиҵеит, иара ихаҭа ишыжәдыруа еиԥш Аԥсныҟа дааит, уигьы апроблема ашкол аҩныҵҟа ишьҭаҳхит, ҳақәиргәыӷит, аха ас иаарласны зегь наҳагӡоит ҳәа ҳааӡамызт, зегьы маншәалахеит, ҭабуп ҳәа расҳәоит. Иара убасгьы аҵара аминистр ҩаԥхьа иазыԥшуп 10 автобуск, урҭ Краснодартәи атәылаҿацә аҟынтәи иаарышьҭраны иҟоуп. Уажәы Пятигорск ҳахьааз, Сергеи Владилен-иԥа Кириенко даҭааит аҵаратә центр «Машук», арҵаҩцәа рквалификациа ахьышьҭырхуаз. Уаагьы ҽазнык иҳәеит, Приморсктәи ашкол аҿы ишиҳәаз еиԥш, даҽа 10 цырак ҳазыԥшуп Краснодар ахьӡала. Краснодартәи аҵара министр ихаҭыԥуаҩыс иацәажәахьеит, ахәаԥшуеит, аамҭа кьаҿ иҭагӡаны, уигьы аҩбатәи етап ала урҭгьы аауеит. Жәаҳәарада, арҭ автобус ҿыцқәа цхыраагӡахоит ақыҭа школқәа рҿеиԥш ақалақь школқәа рҿгьы. Фатима Гергиаԥҳа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.